Good morning. Haimena ze Zeme ma nsa ge kelum. Mai ndi keu zie 13 tingkum 2023. Ba mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. United States of America, USA me ne Ukrainianme hangge Russiame je nggi ra hang bomb kedibe pe zi cluster bomb kacheube ze pei ra hangge kam gai de lei. Zai chize United States of America, USA me ne Ukrainianme hangge Russiame je nggi ra hangge bomb kedibe cluster bomb kacheube pei lei dizai na Russiame ne lei ze nzuasiakbe bomb, cluster bomb ne Ukrainianme je nggi dai gu lei ze Russian kedei gu Defence Minister Sergei Shoigu ne kacheu de lei. Zai ai cluster bomb ze ngau ra hangge chei leusedu puakpat dibe peranchi kaksangbe bomb lei ze kacheu de lei. Ai cluster bomb ze cluster munition nai kat kau de lei ze kacheu lei. Cluster munition ze kedeirei ge countries hairiame gene bun ni kau de lei, nam ni kau de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ai cluster bomb lei ze cluster munition nai katbe ziegene Ukrainianme hangge USA me ne cluster bomb ze supply tew ze pei lei dizai na Russiame ne lei ze cluster bomb ne Ukrainianme je nggi dai gu lei ze Russian kedei gu sipai ruage besuitewbepeu, haimui teibepeu ne du kacheu de lei. Zai Indiaram ge henai kum tingkum, kum 2023 ge hegineu ze pemi ntua kesang di de lei. Hegineu pemi ntua kesang di bro ge tomato chî lei ze pemi ntua kesang di de lei. Chipau ziegene pebâm kechâm châm ge Indiaram ge chuna tomato chî ramme ze zua ra hangge hega lu ze zua keli ze la lei ze kacheu de lei Gujarat ge. Zaine Surat, Ahmedabad, Bhavnagar ge du ai tomato chî hechai ki zua ra hangge langtua ra pechum ne dumzun gai beibe ramme, ziemmenam ramme ne kg 150 riâ hega tat ti de lei ze kacheu de lei, zua keli dai ra hanggene. Zaine chuna Indiaram Gujarat state ge tomato chî ze pemi ntua kesang ze lamui leusedu chige zua keli ra hangge kahegame ne hechai ki ge zaine ziemmename dage tomato chî zua gaibe ge kg ge 83 zaine 84 rangkâng aigumbe ne zua lei ze kacheu de lei. Zai chige tomato chî zua keli ra hangge kahegame ne kahegabe runne mak ze chige tomato chî pelane bambe ramme ze du zua kamne ra hangge tew lei ze Surat gu policeme ne sa lei. Zai Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakleube peblam gene tat tibe ncheukeu zie 18 henai kum tingkum kum 2023 mai ge Liangmai Nagame ki Kukime ne hemi ne rutu nibe ze Senapati ge meeting bambe gene Kukime ne chi Liangmai Naga mpeu ki hemi ne rutu nibe ze teleu gai dai ra de lei ze kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige anui Naga Liangmai mpeu ki hemi ne Kukime ne rutu nibe ze teleu chu dai ra hangge pemi kecharangkâng ze lak 20 riâ gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui Naga Liangmaime ki Kukime ne hemi rutu nibe ze Kukime ne pemi kecharangkâng tew luai gaibe riâ lak 20 riâ tew ra hangge hat kai lube luigum ze Kangpokpi District ge Kuki hezatbe bam leine dage kelak nsangne ge kecharangkâng kelak ke ge 100 100 ha gu zaine kelo ge besuitewme village ge headme dagene 500 500 ha lu ze chairman zaine secretary, COTOme dage wang dai rabe ndi keu zie 25 tingkum 2023 suage bala gai gu lei ze kacheu de lei. Chipau rangkâng ze anui Naga Liangmai mpeu ki Kukime ne hemi ne rutu nibe ze teleu chu dai ra hangge. Zai Nagaland ge ziemmename bamme kanang nang ge tanrui ra hangge teitatew ra hang kelimbung pe peireige kanruibepeu helicopter Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne nzenai ndi keu zie 12 tingkum 2023 sum mai ge Nagaland Dimapur Airport ge inaugurate tew ze lepa gaibe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Tatchu ra hangge hepie paî kezap kai de lei ze kacheu de lei. Zai state ge ziemmename kanang nang ge tanrui ra hang teitatew ra hang helicopter pe pei ge kanruibepeu Nagaland gu Chief Minister ne tatchu ra hang hepie paî kezap kai lube chângge sa ze ai helicopter pe pei ge kanruibepeu ne tebeitew ra hangge pemi ze mâ hung mak gu zaine hezie nai nsangne pehî hî tew ze tat ku lei ze kacheu de lei. Zai Tambi Aviation Pvt Ltd me du rang gai de lei ze kacheu de lei. Ai helicopter gene ziemmename ramme tebeitewbe ge penui je ning tinggeu mi ze ning tinggeu gai ra hangge. Zaine chuna Nagaland ge Nagaland gu Chief Minister ne pe peireige kanruibepeu helicopter ziemmename kanang nang ge tanrui ra hang tau nang ge teitatew ra hang lepa gaibe tâtew gaibe za kechîngme mei nratew neu kahereume mei. Zaine Zaine ngkeu ne ze state ge hengibe kecham chambe zaine kedidime VIP me ramme wangbe ge penui je pung rui rabe hanggene chuna Nagaland state ge pe peireige kanruibepeu helicopter ziemmename hangge lepat kai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam State Hailakandi District ge kechîngme mina hangkat pe tingkum kum 72 kau pe zi Sukur Ali Barabuya kacheubepeu ne mpuimi napoine pe tingkum kum 13 kau ze tâ kesiabe tew ze kedui beibe ziegene Assam State Policeme ne nzenai ndikeu hezie 12 sum mai ge nîm ni de lei ze kacheu de lei. Zai pa kechîngme chang ze bam leu sedu, hingde kape ze mpuimi napoine je kedui beibe ziegene Assam State Policeme ne POCSO Act case number 136/23 kanggene Hailakandi Sadar Police Station ge pechu ze nîm lu ze teiwang ze bang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Odisha, Balasore District ge tattibe ge gari tiebe kechum gi herua gai ze accident tewbe gene mina ge kie ze 293me chai dibe ziegene Indian Railwayme ne chi railway ge kangguame mina hangsename ze penui tâbam gene luto ni de lei ze kacheu lei. Zai chi Indian Railwayme ne penui tâbam gene chi railway ge kangguame mina hangsename ze luto ra hangge changbe ze CBIme ne chi Odisha Balasore District ge gari tiebe kechum gi herua gai ze accident tew ze ziemmena ge kieme chaibe lam ge keme ze investigation lulube chang gene penui tâbam gene mina hangsename ze luto de lei. Chige station master, traffic inspector zaine technician mina hangsename ze penui tâbam gene luto de lei ze kacheu de lei. Zaine chi Odisha Balasore District ge gari tiebe kechum gi herua gai ze accident tew ra hangge changbe lam ge ze ndaigum ze aigum ze wangchang mei kacheube lam ge CBIme ne keme ze investigation lulube chang ge Commissioner of Railway Safety, CRS, South Eastern Circle ne sa ze, chige Odisha Balasore District ge gari tiebe kechum accident gi herua gai ze tewbe za chipau railway station ge kangguame ne ning tinggeu mak ze telam dibe ziegene signal gene kakleube pe ze gari tiebe kechum gi herua gai ze accident tew ra hangge chang lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube patbe lam gene helui chimangme ne Churachandpur District ge ISS Bank branch bambe gene kecharangkâng crore 2 ze lang 25 zai kechak ramme hega tat ti de lei ze policeme ne sa lei. Zai chi Manipur Churachandpur District ge SS Bank branch bambe ge helui chimangme ne kecharangkâng crore 2 ze lang 25 benai kechak ramme hega tat tibe, chibe za tat tibe kepeikeu hezie 3, henai kum tingkum kum 2023 ge Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube patbe lam gene bank ze bun di de lei leuse du tat tibe hemamai ge lepat kai ga kadaibe gene chi Manipur Churachandpur District SS Bank branch gene kecharangkâng helui chimangme ne crore 2 ze lang 25 zaine kechak ramme hega tat tibe chi de lei ze sa lei. Zai chi Churachandpur District SS Bank branch gene kecharangkâng hega tat tibe lam ge Manipur State gu policeme ne sa ze kahegame ne bank chaime ne pekui ki bung gu ze kecharangkâng ze kahega kau de lei ze kacheu de lei. Zai chi bank lepat kakdaibe hemamai hige ze bank manager ze wang gai ma lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene bank ge kanggum ramme ai kecharangkâng ramme zaine kechak ramme hega tat tibe lam ge ze mâ du tewchi lak de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ndikeu zie 13 tingkum 2023 bamai tingchua kedeirei nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei.